Siʻi kāiga mamata pea mo fagono mai ʻi te afiafi, ʻe tuʻa fakaʻapaʻapa atu ai pe pea mo fakamālō atu ʻi te ʻaluʻaga ʻo te faʻa kātaki pea mo te tauhi mai foki ʻo te temi felāveʻi ʻaenī ʻi te Talanoa. Koia ʻe ko te ʻaho nei, neʻe fakahoko leva ia te fekumi logo ki te loto fale ʻaenī ʻo Soane Folau Tokotahi. ʻE au fakamanatu atu ko te tamai ʻaenī ʻe maʻuli ʻi te kolo ʻo Vaitupu ʻi te palokia ʻo Hihifo, ko tona taʻu 80 ʻaenī, pea ʻe tamai e te tamai ʻaenī ki he fānau ʻe toko fitu. Koia Soane, kua fakamālō atu leva, mālō ia tou maʻuli, mālō foki pea mo te ʻofa, pea mo te fakafaigafua ʻo te felāveʻi ʻaenī. ʻIo foki. Mālō Fetuʻu, pea mālō foki pea mo te tuʻuli mai ʻo te ala ke kotou kakusia mai te loto fale masiva nei. ʻE kua mahino atu Soane, ko te fekumi logo ʻo te ʻaho ʻaenī ʻo ʻuhiga pea mo ni talatuku, mo ni fakamatala ʻo te temi kua hili. Kia koutou ʻe kua feala ke tou ui ʻi te temi nei, ʻe kua liliu ko ni kui ʻo te fenua ʻaenī. ʻIo. Tuku mai muʻa he kiʻi sekoni te pe ke ʻavatu he fakaʻapaʻapa ki te kāiga kātoa ʻe haga mai ʻo feia ai ki te ʻu mamalu ʻo tolotou fenua nei, kia nātou ʻe tonu ke fakaʻapaʻapa ia. Kua au fakaʻapaʻapa atu mo he loto kātoa kia koutou kātoa ʻo te fenua nei ʻe mamata mai ʻi te pogipogi ki siʻi felogoi ʻaenī ka fai e māua ʻaenī. Kaʻe Fetuʻu, ʻo ʻuhiga mo te fehuʻi ʻaenī kua ke fai mai, ʻe feala pe kau ui atu te toe vaha mamaʻo ʻo te ʻāfea mo te kiʻi temi ʻaenī ʻo koutou kua kotou maʻuli ai ʻi te temi nei. Kapau ʻe meta pea ʻe kua lauʻi kilometa ia tona vaha. Kaʻe ʻi ai tona tō kehekehe. Ko te toe foʻi koga ia ʻaē kua puli. ʻI te lelei, ko te ʻāfea neʻe masiva. Masiva poto, neʻe kei aga fakakilisitiano age te ʻāfea ia ʻi te temi ʻaenī. Ko te temi ʻaenī kua tou maʻu te meʻa fulifuli, te koloa fuli. Mai te meʻa taupau maʻuli ki te meʻa vala, ki te meʻa fulifuli, kua ke loto ki ai, kua fia fai hau motokā, kua maʻu tau motokā. Ko te temi ʻaē ka mole he kiʻi mutuʻi hosi ai tou ʻapi, pea ko tou pekia ʻaē fakaʻaoga ki te meʻa fulifuli. Te maʻuli ʻo tou ʻapi ʻe ke mai mai te vao ʻo ʻamo mai. Neʻe mole logo he mamahi ia ʻi te temi ʻaia. Pea neʻe mole logo he fakaʻofaʻofa ia ʻi te temi ʻaia. Ko te temi ʻaē ke mahino kia koutou, ko te ʻu meʻa fulifuli, neʻe mamafa ia ʻi te fakamaʻuhiga ia ʻi te temi ʻaē taki e lua, ko te kau ʻaliki fakafenua mo te lotu. Kaʻe ki te aga fakaʻapaʻapa ʻa te hahaʻi, kapau ʻe ke haʻu ʻi te ala, ʻe ʻi ai he pule kolo fakatahi mo tona kolo ʻi he loto fale ʻi te vaʻe ala. Kapau neʻe ke haʻu ʻi te hosi, ke ke hifo. ʻE hoki ai he matuʻa ia, ʻe na ui atu ke ke heka maʻu, ka ke haʻu. He kei lele, ʻe lele pe ia. Pe ko hau ʻamoga, ʻe maʻua ke ke fakateki. Ke ke tuku tau ʻamoga ʻo fatafata mai lalo. He ʻi ai te hahaʻi ʻe. Temi ʻaenī, mole kei he meʻa feia ia. Mole kei he fakaʻapaʻapa ia kei oviovi mai ʻi te temi ʻaenī, ʻi siʻokotou temi. Ko he loto fale faikole, kua motu ia he ko nini motokā ia, lele koga ake ʻi te ala, mo he foʻi fakatagi. ʻEa, pe ko he famili ʻe ʻi ai hanatou koga ʻe fai. Kua ʻai muʻa he kiʻi tuʻu ia, kaʻe fakalaka te motokā ia ʻo ʻalu. Pe ko he loto fale ʻe putu ia hanatou tokovi ia, mole kei he meʻa ia ʻe tokagaʻi ʻi te temi nei. Koia ʻaē au ui ai ki te toe foʻi vaha ʻaia kua tou maʻu, ko te temi ʻaē, ʻe moʻoni, masiva, kaʻe neʻe mole he logo he masiva ia, neʻe fīmālie pe pea lelei. Pea mo te aga, mo tau felāveʻi, mo te hahaʻi, mo tau ʻiloʻi te fakaʻapaʻapaʻi ʻoʻou, ʻe fakaʻapaʻapaʻi koe. Ko te temi ʻaenī ko te ʻu koga ʻe tou fai kia nātou ʻe taki, kua fai fakamālualua ia kaʻe mole kei hona ʻaoga mai kia kita. Koia ia taʻaku kiʻi maʻu ʻe au ʻavatu ki te ʻaluʻaga ʻo tau fia ʻiloʻilo ki te kua hili pea mo te temi ʻaenī ʻe tonu nofo ai. Ko ni foki kua mahino mai Soane ʻi tou potu ia te ʻaluʻaga ʻo te toe vaha mamaʻo ʻaia kua ke fakafuafua mai tona ʻaluʻaga ʻaē kua ke nofo leva foki la ʻi te taʻu 80. Kaʻe au toe fia liliu mai pe ki muli ʻi tona ʻaluʻaga ʻaē, ʻE au ʻamanaki ke ke fakamahino ki te kāiga ʻo ʻUvea mo Futuna ʻe feala ke mamata mai ʻi te afiafi nei ia te koga meʻa neʻe feala ke ke homo ake ai, ʻo feia leva ki te kolo neʻe ke lahilahi ake ai ʻi te temi neʻe kei ke siʻi ai. Io. Ko siʻi foʻi nima tuʻu ʻaenī neʻe tupu ʻi Hahake. Ko te ʻapi ʻaenā ko Siagaʻataʻatā, ko toku ʻapi ʻaia. Au kolo ki ʻAhoa. Neʻe au tupu ʻi te tau mātuʻa ko Petelo mo Maleta. Ko Maleta mai Taimoʻuta pea mo Petelo folau tokotahi. ʻE au tupu ake ai pea neʻe au mavae leva ʻi te fenua nei ʻo alu ki Numea te 58. ʻE au maʻu ai te kiʻi taʻahine ʻaenī ʻo ma ʻohoana, Malia Favi, maʻu tama kiʻi fānau ko te toko fitu. Ko toku ʻu mokopuna ʻe 17. Pea ko ʻoku mokoliha ʻe lagi toko fitu koa pe toko ono. Kua mahino mai kia mātou Soane, pe ko ʻe leva neʻe tupu ia tau tō mai foki ki te toe palokia matalelei ʻaenī. Kaʻe fia hoko atu pē ia taku fia ʻiloʻi meʻa fuli, ʻi te temi foki neʻe kei ke nofo ʻeva ai, pe neʻe kei ke taka haʻele ai ʻi te kolo ʻo ʻAhoa, he toe mahino mai foki ko te tahi ʻaia kolo taulekaleka, pea mo ʻona hahaʻi foki tona taulekaleka. Pe neʻe feafeaʻi ia te temi neʻe ke nofo uo ai, ʻi te temi foki la ʻaia, te agaaga fai ʻo te kau tamaliki ʻi te temi ʻaia, ʻo fakafuafua leva la e koe ki te faʻahiga agaaga fai ʻo te tamaliki ʻi te temi ʻaenī, he au mahalo kua fakaʻalu pē leva ke puli ʻi ʻihi kolo pea mo ʻihi palokia. Ko te koga ʻaenī Fetuʻu, ko te temi ʻaē, ʻe ʻi ai te fale fafine, ʻe ʻi ai te kolosio, ko te nofo tuʻa, ko te ʻu fale uo, pea ko te ʻu nofoʻaga ʻaē ko te kolosio mo te fale uo, ʻe ʻi ai ʻanatou ʻu koga, ʻo hagē pē ia ko tuʻa, ko te palokia, ʻe ʻi ai ʻanatou koga ʻe fai. ʻE lagiaki mai te pule kolosio pe ko te pule uo he kiʻi gāue ke fai e te tamaliki. Koia ko te temi ʻaē, ko te palokia, ko te kolo, ʻe falala ki te uo. ʻE falala pē ki te kolosio. Ko he loto fale ia hana kiʻi tamasiʻi tagata. Ko he falanakiʻaga ia siʻona maʻuli ʻaia mai te meʻa fuli. He ʻaumai he foʻi nima tuʻu mai ʻuta, pe ko te moʻi magisi, pe ko te ʻaē faʻahiga koga, ko he toe tokoni ia tana kiʻi tamasiʻi tagata ki tona loto fale. Ko te temi ʻaenī, ʻe tou lau pē te ʻu faʻahiga agaaga ʻaenī, ko te hala fale, hala fale. Tou sio atu la ʻi te temi ʻaenī. Mole kei maʻu hina temi ia tau mātuʻa ʻi fale ki tana kiʻi tamasiʻi. ʻE mānava mai pē te ako, fai gaoʻi. Ko te lupi. Kua ʻave te taʻi kiʻi tamaliki ʻaē kei taʻu 5 ki te lupi, takoa ke lupi. Mo te ʻu kiʻi tamaliki ʻaia heʻeki poto ʻi te pule kaʻe kua ʻave ia fakaako ki te lupi. ʻE moʻoni te fale ako ko fale. Kaʻe kita ako la ia ʻaia. Kaʻe ko siʻata kiʻi tamasiʻi ʻe feʻaluʻaki, ʻo feʻaveʻaki ia te hahaʻi foki ʻaē. Pea ʻe fai foki siʻi hahaʻi ʻaia, ko siʻonatou ʻu totogi, he totogi natou ia ki te fetakiʻaki ʻo te kiʻi tamaliki. Siʻi ʻuhiga ʻaia Fetuʻu, hina kiʻi talitali. ʻE tā hau mai leva Soane, ʻo ʻuhiga mo te temi neʻe kua ke mavae ai leva ki Niu Kaletonia, fai he tahi faʻahiga faʻifaʻitaki ʻo te maʻuli ʻo maʻu ai pea mo tou hoa. Neʻe koteā ia he faʻahiga koga neʻe feala ke ke sio pea mo mamata ki ai te kehekehe ʻo te maʻuli ʻo Niu Kaletonia, ʻo feia leva la ki ʻUvea nei, pea ʻe mahino mai foki ia neʻe ke toe liliu mai pē koe, naʻa neʻe mole ke fia maʻuli foki leva la koe ʻi Niu Kaletonia ʻi te temi ʻaia? ʻE tuʻu siʻi koga ʻaenī. Neʻe kita mavae foki ʻo alu ki Numea. ʻAki foki neʻe kita vale pē kita ʻi te ako. Tō ki Numea mo te toe fakaʻofaʻofa foki. Pea neʻe au loto au ki siʻaku ʻu hahaʻi neʻe au alu ki ai, ke natou ʻave au kau alu ako. He neʻe au alu ko toku taʻu 17, kei feʻaga ʻosi pē taku alu kaʻe he kau poto ʻi te palalau pea ʻosi. Kei fuʻu lelei ʻosi pē. Taka fakaʻofaʻofa ai. Pea fai pē taku ʻu pago, ko he tahi ʻaē alu ake tomatou ʻapi mo he kiʻi mutuʻi motokā. Ko tana ʻaē ʻana alu ake ʻo alu fai palalau pea alu ʻo moe. Kau alu au ki te motokā ʻo fai muʻa haku kiʻi meta. Feia pē te ʻaluʻaga ʻo te pago. Faifai ia kua au lelei ia motokā. Vuke sofea ʻosi koe? ʻEi. Ka alu, pea mo siʻoku loto foki ʻaē ʻi siʻi meʻa ʻe au loto ki ai ki te kumi gāue mo te meʻa. ʻE au alu pea ʻo fai pe siʻi fakatuli ki te ʻu pilō mo te ʻu meʻa ʻi te kumi gāue. Ko te 58, ko te hoge gāue ʻosi ia Numea neʻe māpunu te nikele ia, kua fono te vao ia siʻi kau ʻUvea siʻi olo ʻaē taka kumi maʻuli. Pea ko taku gāue neʻe au fai, ʻe au alu pea au kole ki he tau mātuʻa ka olo huo te ʻu kafe ʻa nātou. Pea au alu ʻo huo. Pea mai haku kiʻi foʻi 1000, pe ko he kiʻi foʻi 2000, he kafe au huo. ʻO fēfē pe ʻo maʻu ai pe te kiʻi maʻuli foki ʻaē, he ko te ʻapi ʻaē neʻe au nofo ai, neʻe au mātou nofo ʻi Kumeni. Ko te tānakiʻaga ia ʻa te tamaliki, te kau ʻUvea, te kau Futuna, kua fetānaki ake ki te ʻapi, ko taku faʻē tagata foki neʻe ʻi ai siʻana ia kiʻi gāue, pea mo tona tehina pe neʻe mātou nofo, ko nāua ia ʻaē gāue. Kae ki te kāiga kātoa ʻaē mā ʻofa mai ʻaē mole foki he gāue ia, ko te haʻu ia ʻo nofo fēia pe mātou. ʻO fēia la te ʻaluʻaga ʻo te maʻuli, Fetuʻu.